Chibay ule chicken curry ka siam do na. Arsa kezi chanve. Dahi thingpui fedan na in atui tamzol pui hi ka thlihula. Atak zong hi ka telang atui hi ka payanga. Fianthum vel ka tela. Chi ka ala. Chili powder ka tela. Dhania powder. Sothing le puron var chip tewin ka denga ka tela. Kasiam nga lang. Tel kan du momdana zirin kan leidon niya. Tel sa apron sen ka thaka. Athak dutan marchapui purun sen rual hian atel theya atirim tui topa. Purun min nuwa may ka her niyama. Ay engle chili powder ka tela chili powder hi kan tel to thawa. Amoy chua nuwa tomato her ka tela. Ka chopol zoka asat tak tak main. Arsa le dahi vel kan chopol ka tela. May hi asat lutuk chuan dahi hi achedua. Dahi thar thakan mangdon niya athur lawa. Uluk tewin kan vilanga. Tel aron chua ve deuh thleng kan chuangang. May hi anyama kalada renga. May thunun hi eirong bola chuan na poimo lutuk kan ti chin kha. Minute nga vel ka chuang to a. Chicken powder ka tela. Chicken masala ka tela. Dahi le sakan pol hi atui lutuk. Lau siam ve chin ro. In muthia mga tel aron chua ve chan to a. Tui ka leya. Atui kan du tamdana zirin kan leidon niya. May ka hersa nga kachina. Voy ni apit nuwa may ka off ha. Sapo minto a. Kanduwa nga minin kan chuang don niya. May kanun le a. Asaw borbora dhania ka tela. Katsopo lang nga kaswanang. Kachinil min clear sa kavangin kalome.